Nyob zoo phooj ywg, kuv zoo siab tias hnub no nej tseem siv lub sij hawm los nrog kuv nyeem phau ntawv thiab. Hnub no peb yuav nyeem phau ntawv muaj lub npe hu Cov nroj tsuag thiab tsiaj nyob hauv lub teb chaws Mev. Zaj dab neeg no yog zaj dab neeg muaj tseeb. Tus sau yog readworks.org, tus txhais ces yog Ntxawm Lis. Ok, ces peb mus nyeem na. Phau ntawv no tsis tso cai luam coj mus ua li yam, nthuav tawm rau li yam. Phau ntawv no tsuas yog tso cai rau Fresno Unified School District qhov Hmoob Dual Immersion coj los siv los kawm hauv lawv lub chav xwb na. Ua tsaug ntau. Ua ntej peb mus nyeem phau ntawv peb yuav xyaum kawm cov lus uas yuav tshwm sim nyob hauv phau ntawv na. Ok, ces thawj lo lus no peb kawm yog hav zoov nuj txeeg. Hav zoov nuj txeeg yog dab tsi ne? Cia peb mus saib seb. Os, koj puas pom daim duab no? Hav zoov nuj txeeg ces yog ib thaj chaw uas nws muaj ntoo no ntau heev na. Ces ntoo no ntau ces koj nkag mus hauv ces tsuas yog ntoo thiab nplooj nroj tsuag, nplooj xyoob, nplooj ntoos no ntau xwb os, ces yog hu hav zoov nuj txeeg na. Cheeb tsam, lo lus cheeb tsam no ces yog li hais tias ib qho chaw ntawm, li hais tias koj pom nws muaj plaub, qhov no ces zoo nkaus li ib thooj los ib lub phiv txam los ib qho dab tsi, koj tshem ib qho los ib daim ib qho ntawm mus na, ces lawv tias cheeb tsam no ces cheeb tsam ces yog ib qho chaw ntawm ib thaj chaw no. Tsiaj txhu, tsiaj txhu no ces txhais tau tias yog cov tsiaj thiab cov nroj tsuag. Koj pom cov duab, tej zaum me me koj tsis pom tab sis nws yog li paj los cov tsiaj nyob, yog kuv yuav hais tsiaj thiab cov nroj tsuag ua ke no ces kuv siv lo lus tsiaj txhu. Ntoo kuj yem, ntoo kuj yem ces yog tsob ntoo zoo li no xwb, cov ntoo zoo li no no ces lawv muab hu ntoo kuj yem. Suab, suab no ces nws tsuas, cov suab no no ces nws tsuas tuaj nyob pem hav zoov xwb os, pem hav zoov thiaj tuaj tau xwb na. Tsiaj nruab nteg, tsiaj nruab nteg no ces yog cov tsiaj uas nyob hauv ntej hiav txwv. Qhov no ces sab hnub tuaj, sab hnub tuaj no ces koj saib os, no yog peb lub ntiaj teb ces koj saib nws lub hnub nws tawm nws tsuas tawm sab hnub tuaj tuaj ces nws los poob rau sab hnub xaus no na. Ces qhov no yog koj saib sab hnub tuaj ntawm no ces nws los poob rau sab pem no ces peb tias sab ntawm no yog sab hnub tuaj no na. Peb kawm tas lawm ces cia peb mus nyeem. Ok, cia peb mus nyeem na. Ok, nej mloog zoo zoo os, ces mloog kuv nyeem tas ces tom qab kuv nyeem phau ntawv tas no ces nej rov qab mus mloog ces nej mam nrog kuv nyeem na. Tab sis zaum no mloog kuv nyeem xwb os. Lub teb chaws Mev, Mexico, muaj ntau thaj av sib txawv. Nws muaj cov tiaj suab puam loj thiab dav, tiam sis nws kuj muaj tej hav zoov nuj txeeg nyob rau tej cheeb tsam thiab muaj tej thaj chaw uas nyob npuab ntej hiav txwv. Ib cheeb tsam chaw nyias muaj nyias hom tsiaj txhu thiab nroj tsuag uas nyob tau sib yoog thiab ciaj sia ua ke, uas yog lo lus Askiv hais tias ecosystem no na. Ok, cia peb mus nyeem ntxiv. Cov tiaj suab puam hauv teb chaws Mev muaj cov nyom luv thiab ntoo muaj pos. Cov nroj tsuag no ciaj tau rau hom huab cua uas kub thiab qhuav tsis muaj nag los ntau. Hav zoov Nuj Txeeg yog ib thaj chaw uas sov thiab nws muaj nag los tas niaj tas xyoo. Vim li ntawd, cov tsiaj txhu uas nyob hauv thaj chaw no ciaj tau, vim thaj chaw muaj dej thiab sov so tas niaj tas xyoo. Cov hav zoov nuj txeeg hauv Mev teb muaj ntau hom ntoo. Nws muaj cov ntoo kuj yem thiab suab. Tsis tas li ntawd, nws muaj ntau hom tsiaj xws li liab, noog, leej nkaub thiab tsov pov teev. Koj puas pom? Cov hav zoov nuj txeeg no ces nws, koj saib os, nws nyob ntawm thaj chaw uas nyob ntawm no, thiab nws thaj chaw ntawm no no ces nws muaj cov huab cua nws vom vom uas nws nplaum nplaum ua rau koj cov nqaij nplaum nplaum thiab nws ua kub kub, nws kub kub thiab nws nag los, nws muaj nag los no ntau. Cov tsiaj uas nyob hauv no ces cov no yog cov noog leej nkaub na, cov noog leej nkaub zoo nkauj muaj ntau ntau xim na, thiab cov tsov pov teev thiab nws muaj cov liab, nws muaj ntau ntau cov tsiaj nyob hauv thaj chaw no. Ces peb nyeem ntxiv mus. Teb chaws Mev muaj ntau hom tsiaj nruab deg thiab muaj cov ntses me thiab ntses loj xws li shark thiab whales, ua luam dej ze hiav txwv sab hnub tuaj ntawm Mev teb. Ces qhov peb hais tias nws muaj ntses los ntau ua luam dej rau thaj chaw ntawm no na, uas yog sab hnub tuaj no tab sis nws yeej muaj ntses ua luam dej ntau ntawm qhov dej hiav txwv sab pem no thiab. Tab sis teb chaws Mev nws yeej muaj ntau ntau hom tsiaj nyob ntawm tsiaj nruab deg uas nyob ntawm cov dej hiav txwv no thiab. Peb los nyeem peb los xaus li no xwb na, ua tsaug ntau hais tias nej nrog kuv nyeem na.